Obaana akɛ atere yɛ tsɛsɛ mli. Ni hiɛmɛiji lɛ enyɔ ato sɛɛ ni akɛ nyiɛ hiɛ kɛya. Kusum lɛ eshishijeee nɛ. Dani odada mli. Daa afi, Ga duɔ ŋmaa ni efãa ŋmaa. Nɛkɛ kusum nɛɛ afeɔ kɛguɔ hoo naa yɛ Ga. Nɛkɛ kusum nifeemɔ nɛɛ gbeleɔ Ga Mashi Hɔmɔwɔ yeli naa. Klɛŋklɛŋ, afeɔ kusum ehãa obonui ni akɛshwieɔ odadao nɔ, kɛgbeleɔ hoofeemɔ naa. Gbese Maŋtsɛ ji mɔ ni tsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Atoɔ ŋmɛdaa ahãa, ni no tsɔɔ akɛ adu abele ni akpa abele. Ni no eko akɛbaatsu kusum nɛɛ. Wɔkɛ shia onukpa eko na sanegbaa. Yoo, Ablade abii, Blema TV ebashɛ Gbese ni adu ŋmaa, afã ŋmaa, ni ŋmɛnɛ agu hoofeemɔ yɛ Ga, ni ŋmɛnɛ abaagbele hoofeemɔ naa yɛ Ga. Wɔkɛ wɔhiɛ ekome baagba sane ni etsɔɔ wɔ nii krɛdɛɛ hewɔ ni nɛkɛ kusum kɛ nibii nɛɛ yaa nɔ yɛ Ga. Ni omɔ do manye. Manye abla wɔ. Ni obaaha wɔ ogbɛi. Migbɛi ji Asafoatsɛ Nii Asua Obrempong the third, Gbese Asafoatsɛ. Yoo, ni ema oko lɛ naa, nyɛtsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Anɔkwale. Ni gbalamɔ mli etsɔɔ maŋbii nɔ hewɔ ni atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Oti hewɔ ni atsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ji, tamɔ bɔ ni ole, tsɛ onyɛ otsɛ, otoi fã, adu ŋmaa ni afã. Bɔ ni ato naa kusum lɛ pɛpɛɛpɛ ni atee nakai nɔŋŋ afã. Shi kɛ afã ŋmaa, fɛɛ ata. Odadao shishi ji bɛ Gbese maŋtsɛmɛi bayi odadao tsrɛbua nɔ. Kɛ ayiko nɔ, anyɛɛɛ afee dede yɛ maŋ mli. Kusum lɛ ji kɛ adu lɛ, adu. Mɔ ko mɔ ko eyiii joo, mɔ ko mɔ ko efeee nɔ ko aahu kɛyashi be ni wulɔmɛi kɛ maŋtsɛmɛi baafã. Ni kɛ amɛfã amɛta, Gbese maŋtsɛ lɛ pɛ ji mɔ ni efiteɔ wulɔmɛi ahe ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, ni odadao mli lɛ, lɛ pɛ ji mɔ ni eyeɔ nɔ. Mli lɛ ni akɛyeɔ nɔ, ni ji emli lɛ, Gbese jaasetsɛ lɛ kɛtoɔ. Kɛ afi lɛ shɛ ni ekɛjeɔ kpo ni ekɛhaa Gbese maŋtsɛ. Kɛ eji mli lɛ nɔ eta bɛ kɛha lɛ bɛ kɛto. Mli lɛ lɛ hu akɛtoɔ. Ejeɔ kpo daa afi ko kome. Lɛ kɛbaye nɔ. Bɔ ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ biɛ wɔmɛ Gbese maŋtsɛ ni eyi shi kɛjɛ ŋwɛi kɛ wulɔmɛi ni amɛbatara shi ni afee kusum ni ayi mli lɛ nɔ. Koni agbɛnɛ wɔmaŋbii lɛ wɔna joo, wɔbɔi joo. Be amli ni amɛfeko lɛ, wɔnyɛŋ nɔ ko wɔfee, no bɛ, no wɔnaabuamɔ ni wɔbafɔ. Ni Ga mli bii lɛ, ahuntoo adani yɔɔ, kɛji afee Ga kusum lɛ, wɔkɛ ŋmɛ mli daa feɔ. No ŋmɛdaa ni ona ni atereɔ ekuku lɛ mli ni akɛwoɔ, no ta kusum lɛ. Wɔwoɔ sese, ni akɛbuleɔ maŋ, kɛ ajura maŋ fɛɛ ata ni atsiɔ afeɔ. Amɔ ni atsi sese afee, akɛ ŋmɛdaa lɛ ba agbɛnɛ. No bɛ maŋtsɛmɛi baayi shi ni agbɛnɛ abakwɛ nakai kusum. Nɔ ni wɔtaoɔ wɔbi akɛ, wulɔmɛi akɛ ni maŋ dumɔ, akɛ ni wɔ, gbalamɔ mli akɛ nɛkɛ ŋmaadumɔ nɛɛ jeee wɔŋjamɔ ni. Wɔjɛ Israel, Israelbii ji wɔ. Nɛkɛ nii nɛɛ wɔtsɛmɛi observe ni daa afi afeɔ. Ŋmaahilɛ, kɛ be lɛ shɛ, minaanɔmɛi, prominent people, ni ji chief priest kɛ maŋtsɛmɛi, amɛhiɔ ŋmaa, amɛboteɔ gbatsu mli, ni amɛhiɔ ŋmaa. Oha ni amɛsɔleɔ kɛhaa maŋ, koni maŋ ashwere. No kɛ amɛfee nakai, amɛsumɔɔ ni maŋ afee dioo, omɔ kɛ oyɛ joo ko loo mli ko lɛ, oyiii nɔ, afee nibii pii yɛ ni afeee, akɛ fu nii baa maŋ mli. Kɛ afeee yara, afeee abele nii. Oha ni wɔ, ashiii kɛ naa, wɔyɛ kusum bibii pii ni kɛ eshɛ nɛkɛ be amli afeee. Because hiɛmɛiji lɛ keep amɛ falefale. Ni mɛi ni tsuɔ akɛ nɛkɛ kusum nɛɛ wɔnii ni, jeee wɔnii ni. Kɛ otsi obɛŋkɛ hiɛmɛiji lɛ gbatsu mli lɛ, obaana akɛ shi amɛyi ŋmaa yɛ krɔŋŋ mli. Ni kɛ amɛje kpo amɛbaafee nɔ fɛɛ nɔ yɛ krɔŋŋ mli, ni maŋ ashwere. Ni wɔ, miwieɔ nɛɛ, masumɔ mada wɔ Muslim onukpa ni kɛ chief imam Ashari Kotuchi. Ni afi nɛɛ wɔŋmaa ni wɔhi lɛ, kɛ sɔlemɔ onukpa, osɔfo onukpai komɛi. Kɛ minyɛŋ matsɛ amɛgbɛi ko shi. Onukpai, amɛbɔ mɔdɛŋ amɛye amɛbua, because amɛ amɛna akɛ nii nɛɛ jeee wɔnii, kusum nii ni ebaaye ebua amɛ. Amɛ kwraa amɛwa, ni nii nɛɛ kusum nɛɛ ye ebua amɛ ni amɛkane be lɛ, ŋmɛnɛ ji be lɛ, amɛ fɛɛ ekomɛi yɛ biɛ, amɛkpa gbɛ ko ni Gbese maŋtsɛ abayi mli lɛ nɔ, kɛ eyi mli lɛ nɔ, bɛ gbele aha maŋ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baayi nɔ. Ni oyiwaladɔŋŋ kɛ wɔ sane. Maŋtsɛi wuji saŋŋ bakwɛ nifeemɔ nɛɛ yisɛɛ. Naa Wulɔmɔ, ni ji Ga Mashi wulɔmɛi onukpa, ji mɔ ni tsuɔ nɛkɛ kusum. Ekɛ mpaiyeli baaje nɛkɛ kusum nɛɛ shishi, ni no sɛɛ Gbese Maŋtsɛ baashwie obonui anɔ kɛgbele hoofeemɔ nɔ.